Riba diferente website internacional Aruba ta hayando hopi promocion pa e torneo internacional di beach tennis cu ta tuma lugar otro siman na Eagle Beach. Caminda lo tin hungadornan for di Italia, Brasil, Venezuela y Aruba mes. Tambe lo ta aki hungadornan di Hulanda, Belgica, Spaña, Alemania y Merca. Asina ta otro siman di beach tennis. Dia dieseis di november por wordo mira aki na ATV. Esta e gran final. Y Rancho Las Piedras ta bin pa raspa den Interpaso binti diestres. Rancho Las Piedras lo partisipá di Interpaso ku tres ehemplar ku ta wòrdu entrená i montá pa Igor Kok. E biaha nos tin tres pa saka. Nos tin Heroglífiko ku por mira akinan ku Igor. Nos tin un yewa den paseo, Sensacion. I nos tin un kabai ku yama Elegido de la Gota ku tambe ta bai partisipá den e Interpaso aki. Den pasado semper Rancho Las Piedras a ta duna e otronan doló e kabes. Bo ta mira e aña aki ku Igor montando pa bo? Sí, sí. Mi ta kere nos ta bai hasi un bon presentashon atrobe. Tur rancho ta preparando bon, ke men di e ta bai ta un bataya fuerte. Sí, pasobra e preparashon ta konta pa e kabai, no? Sí, e ta, e no ta bisa mene un siman, dos siman prome ku feria ora bo ta kumsa train e kabai. Kabai mester ta den training konstant. Bisa praktikamente henter aña dor e ta un atleta e ta, no? E ta, bo tin ku entrenele pa e por duna un bon presentashon, no? Igor mes ta monta i train e kabainan di bo? Sí, sí, e ta, e ta monta, e ta train e kabainan. Nos tin ya bisa casi dos aña y algo trahando hunto y semper el a duna bon resultado cu e cabaynan di nos. E aña aki bo bo tin cu naturalmente logra bon resultado di Nepal, pero bo tin Amazona tambe ta defende su titulo, no? Cu ta bo yu? Sí, sí, Melanie ta bay defende su titulo atrobe. Semper e tama duna bon bataya. E tin ya un trayectoria basta largo su tras y e ta gusta. Esei ta e principal, e ta gusta locual ke ta haci. E tambe ta train constantemente cu Igor mes? Si, si, e no a para nunca di train, solamente temporada di Pasco cu Aña Nobo e ta para, e ta henter aña door e ta riba training. Como mes ta bay mira e Interpaso 2013 aki mirando cu tur rancho na Aruba ta tumando cos na serio, tin tambe di Colombia, tur e tin caba di como ta bay mir'e compara cu e añanan pasobra el a crece e ultimo añanan no? Si, el a crece, principalmente no solamente cu cabaynan di afo cu ta bin, pero cu e rasa local tambe. A bin hopi cabaynan nobo, nan a rasa nan, a nace yunan nobo, nan ta dunando nan fruto y e cabayada local a bira tremendo. Ke men calke hende bin dje afo, no ta zomaar nan ta bin gana. Si, si, si. E tur esnan di Aruba ta prepara y mi ta bisa tin hopi cabaynan nobo cu Crianan nobo y esey ta haci interesante awor localmente tambe, no? Si, localmente ta un bataya paso bisa mene un feria e campeonato ta bay akinan, e otro feria e campeonato ta bay anan, ke men esun cu presenta bon den pista e dia di competencia esey ta esun cu ta gana. Nan ta bisa pasa cabay mira nervioso. Tin ora e ta cabay y tin ora e ta montador, no? Ke men tur dos mester ta trahando hunto bon e momento ey di den e pista, no? Pero abo ta contento te ora ki con tur cos a bay? Awor mester bo ta bo ta bahando e tempo pa otro siman pa tur cos keda na ordo. Sí, e cabaynan ya awor aki bisa practicamente ta tumando un un descanso di lo cual e trainnan cu nan haya nan ta hon riba training suave pa spera e fecha yega no. Pasobra awor aki bo no por bay cansa nan hopi mas pasobra bo ta keda sin nada pa competencia. Hochi un mensahe pa tanto pa Alex, tanto pa Koffie ku ta primera ku nan ta bai surti viahe, hochi un mensahe pa nan. Awel mi ta bisa nan wak nan tin un stoel poni pa trai nan pa ora nan sali kai atras no pasobra e bataya ta bai ta fuerte. Ta bai ta fuerte. Si. Igor Kok ta satisfecho ku e preparashon pa e Interpaso. Preparashonnan ta bayendo bon. Tin di januari mi ta bezig ku nele. E ta cambiando basta semper te dia djawe nunca no a mene para un caminda semper ta bayendo pa mehorashon y mehorashon ke kone. E no ta rechasa loke e ta pidi pa e hasi? No, te ku awokina no, e ta mehorando. I e ta un kabai basta yòn, komen e ta siñando poko poko, no. No ta kos di djawe pa mañan, tin ora ta tuma tempu pa e keda bon, no. E por ta e sorpresa di Interpaso? Nos lo wak e dia ei, no? Sí. I pa Amazona, komo ta mira Melanie? Melanie ta prepará aña aden aña afó, konstante ta den preparashon. Komen di e semper ta un dje duronan den e kategoria ei, nos lo wak e dia ei. E gusto di hues cu nan. Well, otro siman Interpaso, 20 13 na Via Floralina.